Escaramuza. Garibitig kakarawan mo si ate mo Gari ka subago ka pa. Maray na pagkahapon po sa gabos na nakantabay sa indang mga harong. Kumusta po kamo? Medyo nagtataga-oran digdi po sa tuyang palibot. Dahil po sa sana day man lugod mo yung maka-afektar sa ano man na parte kan sa tuyang nasyon. Raot kan panahon. Bago po bagang aga. Igwa ki pakikipaghurong sa pag-asa. And day man da po na ma-landfall sa Bicol Region. Kundi dyan po sa may parteng itaas na po kan sa tuyang nasyon. Sana day man ki magkaka-afektaran pa dyan po ng mga Pilipino. At dipisil na nga ningi ang buhay, aagyan pangyakitanin bagyo. Kaya duman po sa mga residentes kan itong sa mga hararani sa salod, hararani po kamo sa mga lugar na may mga eksperyensya na, and then may mga history na po kipag babaha, maging maikmat po tabi kita kaiyan. Maging maingat po kita sa gabos na sa tuyang mga hiro. Lalo na po kung kamuan mga delinkwente po sa pagrasay nindaga. Asin iba pa pong mga sitwasyon dyan. So dahil lang tamas nakakaaram kamukan sa inong palibot. And kasubago, minahiling naman akong post and abiso. Hali po tabi sa DRRM kan munisipyo kan Daraga Albay. Kung sa ipigreiterate po ninda duman ang pagbabawal. Duman po tabi sa paglaog sa mga lugar na sako po kan 6 km permanent danger zone. Dahil ta syempre, ang iibitaran ta digdi itong mabugtak po sa alanganin, mabugtak sa peligro ng mga buhay nin tawo. Lalo na po ang pigbabantayan ngunyan, ito pong amount kang rainfall na posible ma-experience sa tuyang palibot na dai man lugod maka-push, maka-aggregate sa dyan po tabi sa mga sitwasyon po tabi dyan sa may itaas na parte kan sa tuyang bulkan. And maging maikmat po kita, and then duman po sa mga biheros, ingat-ingat kita, hilingon po kung may mga, pero day man mura pa man ako kinababaritaan na sinahihiling sa social media, na may mga lugar po digdi na medyo naglangkaw po ang tubig, dahil lantaan pagbagsakan uran, iyo po tabian pa, pabugso-bugso man sana. Ang makaano lang itong sa mga estudyante na maraluwas po sa mga eskwelahan, and maging maingat kita, dapat po permi po sindang igwanin pamando. And sabi nga ni ibaga, maging preparado po tabian ka boss sa ano man na sitwasyon. And good luck duman, katigo forward sa kuya so amigo ko from Bureau of Fire Protection Bicol. Igwa ki digital examination para duman sa mga Fire Officer 1 applicants. Sabi niya, primerong beses da po ining pigikibo kung saan itong mga aspirants na maging miyembro po kan BFP. Kung dati an examination in the through paper and pen, ngunyan, digital na po tabi. Sabi digdi, sa pagi po kan digital examination na ini, mas nagiging silag, ito po tabi na pag-recruita kaining mga personalized po kan Bureau of Fire Protection. And syempre, gusto po nila dyan na mapahiling itong transparency na sabi nga ni kan dating Regional Director Digdi, gusto nga na mahiling ngayakan publiko na wala ngayanin pagpapaboran, and basado po ngaya iyan duman ngaya sa mga qualifications man na sila ngayaan qualified, basado po duman sa mga requirements na ipinagtalaan po tabi kan lay. Maray na pagkauto kay Sir Zay Balesoro, sabi na good noon po Ma'am Angel, watching from RRJ Subdivision. Diyan po tabi sa Ginubatan Albay. Kay Ma'am Jemaline Marcaida, sabi na good afternoon po ngayon ma'am. And then kay Jemwin Marcaida, antabay man po muna na pagkahapon. And igwa ki pagtiripon, dyan po tabi sa hotel, dyan sa Legazpi City, manungod po ini duman sa mga existido man ng mga ordinansa, mga lay na maprotehir po sa tuyang mga person with disability. Kasi bago, yaong kataduman on special assignment kataduman sa nasabing aktibidad na iyan kan Department of Health. Dahil ang halos bago po ang mga opisyal kan DOH, digdi sa Bicol Region. Nag-asumira, sabi kasubaw kan bagong regional director na si Dr. Voltaire Guadalupe,
Nguyan da ako yan an ikaduwang aldaw niya digdi sa Bicol Region. And magin an Assistant Regional Director po tabi kan DOH Bicol an Baguman. And keynote speaker duman po tabi sa aktibidad na ito si Congressman Crisel Lagman Luistro kung saan bago pa siya magtaramduman igwa na kami pakikipaghuron sa iya kung saan pigtatawan niya nin doon itong importansya na madangog asin mahiling ang mga sitwasyon kan mga PWD sa man iba-ibang parte kan Bicol Region. Ang mga participantes po duman bako lang itong mga organization, mga national government, kundi po tabi ito mismong mga grupo nin person with disability ngayang madangog man kung ano ngayon presenting akakaatubang ninda. And from that, makakabilog na po ang DOH and iba pang mga government agency ni na mga programa na naayon na aakma duman po tabi sa presenting pangangaipo sa itong mga person with disability digdi sa Bicol Region. And kasubago bilang sabi man ni RDC Chairman, Regional Development Council Chairman and Albay Governor Noel Rosal, ang pangapudan niya duman sa mga LGUs na sa simple da ako yan na pagkakaigo ka itong surampa baga na pig-aagihan kan mga PWD na may nakasakay sa mga wheelchair ang pagkakaigo ng comfort room na exclusive sa mga PWD na nakaipuanan nidang makikipagsusuan sa mga regular comfort room. Dakulang bagay na po tabi ninda yan. At sa mga dapat ngayon tutukan, itong pagkakaigwanin empleyo sa mga PWD na sabi nga ni kasbago ni RD, dapat nga igwa nga yanin pantay-pantay na oportunidad. Digdi sa Legazpi City, ang aram ko kaini, may neurodivergent na employed po dyan sa Peso Legazpi. Dyan kay Sir Dad Saranieses, itong Public Employment and Services Office, ining Peso Legazpi, igwa po tabi sinda dyan ki employed na PWD. Nasabi nga ni ibaga kaya ni Sir Dad, bako ngaya hadlang ngaya iyan. And saro ngaya sa panalmingan. Ang aram ko, LGU Legazpi, yung may pinaka-primero po na LGU, digdi sa Bicol Region na may siring po kayo na practice. And yun nga nito, sabi man ni ang asigurasyon man po ni Congressman Luis na siya bilang representante po, legislador, ang pag-review kan itong sumaeksisidong lay kung iniba na-implementar, ano ba ang kakulangan kung nataday masyadong namamatian kan mga sinasa sektor na ini. Sa kaning makapag-come up kita, ka itong tama and basado man sa pangangaipo kan eksistidong sektor kan sa tuyang komunidad. Sabi nga ni kasubago ni RD Guadalupe, ang mga PWD, saro nga yan sa pinaka-importante ngayang mahalagang sektor sa ating komunidad. Dahil sa pamamaraan ngayon nila, dakol ngayon na i-inspire sa buhay na mas lalo ngayon mag-strive more. Kaya dapat ngayon matawan tangay sindanin patas na oportunidad digit sa tuyang komunidad. And after kayan, may mga lectures, nailing ko duman si Ma'am Larry Ilagan kan PhilHealth. May mga speakers po mahali sa man iba-ibang mga probinsya and itong sa public consultation na nga ni po duman sa nasabing sektor. And paagiman po ninda yan tanganing mas matawan pa po nin oportunidad itong mga PWD sa digdi and matawan man po ni na pagkakataon na magkadarangog ang sa inda po tabi ng mga switch ko as in iba pa pong mga concerns na pigkakaatubang man po una na ining mga panahon na ini. Maray na pagkauto kay kay Sir Mark Zoen Marcaida, kay Ma'am Rosalie Pertes, kay Ma'am G. Borbeck Cancela, kay Ma'am Genuine Esin, Ma'am Gemaline Marcaida, kay Ma'am Erlinda Baranda Trasona, and kay Sir Alwin Oribian. Maray na pagkauto kay Ate Brenda Flora. Sabi ni Ma'am Erlinda, good noon po, watching here in Parañaque City. And totoo na pagkahapon, formal na pong gigibuon ang change of command ceremony dyan po sa Coast Guard District Bicol kung saan i-relinquish na ni Commodore Ivan Roldan ang sa iyang pwesto bilang District Commander po kan Coast Guard District Bicol. And halangkaw na opisyal na maatindir po dyan. And salamatunan po, Commodore, sa imong pagsiservisyo. Imagine, 22 months kung tama sa pagdangog ko ka na interview niya kay Sir Pio ka nakalihis ng mga aldaw. And congratulations sa imo pong bagong
posisyon and sa masunod looking forward kami na sa imong ranggo na po iyo an Rear Admiral. Ano po man kuya na mas pwede na katang soro-soro vlogan ngunya na pagkahapon taulo ko na sa kuya si Roland tapos si Denver diyan sa tuyang IT department. Si Kuya Nems Flora, Salado Technical, and then si Jerome Nico Martinez. Ako po si Azel Mustaza. Bye-bye. Tuhod, siko, baywa, aray, paglag